e Cabo Verde. Cabo de batalha urna, bala voto. Você luta é outro, minha arma é outro. Cabo de batalha urna, bala voto. Bem-vindo a Cicatriz Radio, novidade nova, coisa que não tem para nós. Não sei mesmo que está preparado, não sei mas muito de nós está espera, não sei mas muito de nós está curioso para saber coisa que não tem para nos trazer. Não está ali, Cicatriz Radio 33.3 FM. Prepara para ouvir. Bem-vindo a Cicatriz Rádio 33.3 FM, voz de rua para tudo cabo-verdiano espalhado. Bom dia se não está esta dia, boa noite se não está esta noite, ontem boa tarde, mas que esquece nunca é tarde, para lembra que os que parcem de esquece. Mas hoje para nós, Cicatriz Rádio, voz de rua tem bom remédio para refrescar a mente. Yes, I, je luisterde naar FDC, Filhos de Cabral, Povo Independente, featuring M16. Um gajo canta para, for love for hip hop. Portanto, a mim está ali, yo. I don't stop. Junto com Tony Cabral, é filho de Cabral, BG Lopes e Kelas. This is for all of us que está ali na caça, ali na Phoenix. Hip hop africano, portanto, a mim está ali, movimento americano. Puro crioulo, hip hop muito doido, é muito louco. Levanta madrugada com muita coisa na mente. Pega minha caneta, escreve carta para presidente. Onde quem tá mostrando manhã povo que está contente. Pode dar no festa todo mês durante ano. Coisa que não quer trabalho para tudo cabo-verdiano. Diretamente gosta bem é para governo. Onde quem tá mostrando mas já está farto desse inferno. Que tem água para beber, que tem nada para comer. Chupa de nega cai, que tem nada põe na lume. Se nós recebe mais de nós, filhos de Cabral, nós checando na www.myspace.com/filhos de Cabral. FDC, Yo, vida de nós preto é um vida que está fudido. Mesmo se eu não cansa dele, não mando sempre ativo. Na escola, no trabalho e na luta é amigo. Eu vida é uma luta que não tem que sobreviver. Não tem que batalha nessa vida, se não acredito. Nunca pode desistir, nem nunca pode perder. Nem um basta de orgulho para nunca morrer de sede. E a história de nós era Cabo Verde e Cabral. Bem-vindo, chega perto, chega perto. Yeah, yeah. Ghetto Production, que ele é diretamente de ghetto para o mundo. Que ele é um estúdio, mas que ele é o único que não está fazendo nosso trabalho de casa, você. Eu não trabalho com diferentes produtores, desde Sivago, da Mirage e outros e outros. Gimbo. A minha Simon, MC, Futuro, não sei que ele é Flores de Revolução que você também apanhou. Nosso próprio label, não tem Vigilop também, you know, que eu esqueço nunca, you know. M16, you know, is in the place to be too. She's a machine gun, she gonna kick you. Diretamente de ali, FDC Crew, quem não sabe, é nós que está ali, gosta e nos está representa. Homem, se você me mota aguenta, vem botou uma aula ali, na cicatriz yeah. Ali. M16, Povo independente. Yeah. Said I'm talking about my peeps being free. Então é aquela. Viva Cabral. Viva Amílcar Cabral.